Autosse nähtavale kohale jäetud asjad on varastele otsitud saagiks. Linnas liigub ringi üha rohkem pikka näpumehi, kes luusivad eesmärgiga avastada lahti unustatud autouksi, et sealt siis asju varastada. Vargad on viimaste andmete järgi võtnud autot sihikule ka mitmetes eliitrajoonides. Mis siin salata, kas meil on jäänud inimesed võib-olla töötuks või on vanglast vabanenud need isikud, kellele on see elustiiliks? Suur veeõppus Nõmmel toob Ülemiste järve vee Nõmme kodudesse. Nii valmistub linnaosa võimalikuks ohuolukorraks. Kui Nõmmel peaks tekkima elektrikatkestus ning puurkaev pumplad, ei saa enam linnaosa veega varustada. Õppuse käigus võivad tekkida mõned olukorrad, kui ühel või teisel kinnistul võibki olla vesi lühiajaliselt hägune. Tere õhtus, sõbrad, esmaspäev, 27. märts, Tallinna uudised. Sel aastal on politsei registreerinud Tallinnas üle poole saja vargusjuhtumi sõidukitest. Vähem kogenud vargad käivad turvatud elamurajoonides autode uksi katsumas. Vilunuvad pikanäpumehed on aga sihikule võtnud väärt esemeid täiskaubikud ehitusplatsidel. Neid ei heiduta ei toonitud klaasid ega autoalarmid. Need on hiljuti sotsiaalmeedias levima läinud fotod ja videod naisterahvast, kes käib öösiti Pirital võõrast autode uksi katsumas. Kommentaariumist nähtub, et nii mõnigi linnaosa elanik, kes on ööseks autouksed lahti unustanud, on ilma jäänud sõidukisse jäetud hinnalistest esemetest. Kuid mõistagi ei ole see probleem vaid Pirital. Tallinnas on politsei tänavu registreerinud rohkem kui pool sada sõidukis toime pandud vargusjuhtumit. Üks hiljutine juhtum leidis aset siin Kristiines elektri tänaval pealt näha turvalises rajoonis, kuid alles tegid vargad siin ühe sõiduauto pagasniku tühjaks. Kahju jäi 1000 euro ligidale. Tegelikult peab tunnistama, et viimased kaks kuud Mustamäe Haabersti piirkonnas on antud asi olnud meil pildis ja on praegu ka veel töös. Saamegi öelda, et peamised sihtmärgid on olnud ehitusfirmade logodega bussid, väike kaubikud ja peamine vargusobjekt on olnud tööriistad. Aga mis tundub, et mis seal Mustamäel ja Haaberstis praegu siis on, et see on niimoodi läinud sinna? Seal on kaks poolt. Üks on alati see, et mille me just välja tõime, kas meil on ehituse poole peal mingisugused muutused. Teine on, mis siin salata, kas meil on jäänud inimesed võib-olla töötuks või on vanglast vabanenud need isikud, kellele on see elustiiliks. Seda vargust liiki võib-olla siis või tüüpi, mis puudutab siis rasketehnikatest, ehk siis märgime traktoritest, ehitusautodest, toimuvad tegelikult päris tihti ja noh, seal on märgata kütusevarguse trendi. Platsid, mis ei ole valgustatud samamoodi, kus ei ole ka kaameravalveid näiteks paigaldatud, et nendes kohtades me tihti läheme pakkumistega välja, et oleks võimalik hiljem siis kiiremini tuvastada. Eraautode puhul toimuvad aga sõidukisse sissemurdmised peamiselt vaid juhul, kui seal ongis on nähtaval mõni ise. Isegi päise päeva ajal südalinnas parkiva sõiduki puhul pole imeks pandav, kui autosse jäetud sülearvuti kott või mõni hinnalise mese on vähem kui minutiga kadunud. Viimased juhtumid näitavad, et abi ei ole ka toonitud klaasidest. Tallinna vesi korraldab homme Nõmme linnaosas harjutuse, millega lülitatakse puurkaevudest vetsaava linnaosa veevarustus 12 tunniks ümber Ülemiste veepuhastusjaamast tulevale joogiveele. Nii valmistub linnaosa võimalikuks ohuolukorraks, kui Nõmmel peaks tekkima elektrikatkestus ning puurkaev pumplad ei saa enam linnaosa veega varustada. Veetarbimisesse suuri muudatusi kaasa ei too. Ülemiste joogivesi sisaldab väikeses koguses kloori, siis võib katsetuse ajal tunda joogivees kloori lõhna, mis peaks kaduma paari päevaga. Lisaks võib vesi muutuda mõneks ajaks veesuuna muutumise ja surve kõikumise tõttu häguseks. Katsetus algab hommikul kell 9 ning lõpeb õhtupoolikul kell 5. Meie eesmärk anda Nõmmele homse päeva jooksul pinnavett, mis on siis puhastatud vastavalt kõikidele nõuetele Ülemiste veepuhastusjaamas. Ja kindlasti õppuse käigus võivad tekkida mõned olukorrad, kui ühel või teisel kinnistul võibki olla vesi lühiajaliselt hägune. Usume, et saame ilusti hakkama, meie meeskonnad on valmis, on koha peal ja kui kellelgi tekib mingisuguseid küsimusi või siis mingisuguseid probleeme, siis kindlasti võtke Tallinna Veega ühendust telefonil 62 62 200. Tallinna Veel peab olema vastavalt hädaolukorra seadusele toime pidevuse plaan olukorraks, kui midagi juhtub põhjaveega või pinnaveest toodetud joogiveega.
Seetõttu mängitakse katsetuse käigus läbi erinevad stsenaariumid osalise ja täieliku elektrikatkestuse puhuks. Kui peaks juhtuma täielik elektrikatkestus, on Tallinna veel valmidus reageerida kiiresti. Katsetuse eesmärk on see, et tegelikult on vaja tagada elutähtsad teenused kõikides oludes. Antud juhul siis on küsimärgi all see, et kui elekter katkeb, kas siis on võimalik tagada Nõmmel kraanivee olemasolu, aga noh, tegelikult sama oluline on ka ju kanalisatsioon. Kergliiklusteed on linnas väga popiks saanud ja leiavad üha rohkem kasutust, kas siis jalutamiseks või liikumise harrastamiseks. Lasnamäe pikendab kergliiklusteed, mis algab Tondirava pargis ning jõuab Smuuli ja Valge tänavani. Kergliiklusteed meelitavad inimesi korteritest välja, et liikuda ja tervist turgutada. Lasnamäele rajatakse kergliiklusteed Tondirava pargist Kadriooruni. Praegu läheb käiku teise etapi ehitus Smuuli teest kuni Valge tänavani. Teel saavad oma raja nii jalakäijad kui ka jalgratturid ja kergliikuritega inimesed. Raja äärde tulevad pingid, rajatakse väikesed spordiväljakud, jalgrattaremondijaamad ja lisaks rikastub ka kogu haljastus. Suuremas osas see liiklusega seotud muudatus ei too, võib olla üksikuid, aga selles me anname kindlasti teada. Ja kindlasti, mida see kaasa toob, see tähendab seda, et meil on 1,1 kilometrit pikem kergliiklustee, mis vastab kõikidele Euroopa Liidu nõuetele ja on uus mugav ja turvaline võimalus liigelda linnaosas jalgsi, jalgrataga või siis mõne muu kergliikuriga. Tee saab olema valgustatud LED tuledega ja ülekäigud veel eraldi valgustusega. Smuuli ja Valge vaheline lõik moodustab osa pikast kergliiklusteest, mis ühendab Lasnamäge linnaga. See jalgratta osa on asfaltkatega kaetud ja siis jalakäijate osa on tehtud spetsiaalsetest plaatidest kaetud. On tulemas rattapump, ratta hoolduspunktid, rattahoidjad, loomulikult on tulemas ka muu linna mööbel. Harrastusjooksjatele tuleb jalgtee äärde koorepurust kattega jooksurada. Teelõigule tuleb ka kaks joogivee kohta. Võidujooksu tänavale tehakse ohutuks teeületuseks teekünnis. Ehitustööde maksumus on 2,1 miljonit eurot ja tee valmib augustis. Tallinn toetab ka laste jalgratastega sõitmist. Jalgratta toetust saab lapsele jalgratta ostmisel 100 eurot ja lisaks 25 eurot jalgratta kiivri muretsemiseks. Sel nädalal alustati hooldusremonti Laagna ja Peterburi teel. Seejärel jätkuvad tööd Smuuli teel, Narva maanteel, Tähesaju ja Kärberi tänaval. Kortermajade läheduses üritatakse remonttööd sättida nii, et öösel häiritakse elanike minimaalselt. Suurtel magistraalidel remonditakse teid eelkõige öösiti, et liiklust võimalikult vähe takistada. Kui soovite teada anda löökaugust, siis selle võib salvestada kaardirakendusse Waze. Rotermani kvartalis asuvas butiikpoes on kuni juuni lõpuni väljas Tallinna loomeinkubaatori noorte brändide väljapanek. Just sealt on pärit mitmed Eestile kuulsust toonud ettevõtted. Teiste seas ka moeloojad Liina Stein ja Tiana Arno. Täna käisime ja tegime tutvust kolme oma näolise kodumaise uue ettevõtjaga. Mis tooteid nad siis täpsemalt viljelevad, kohe saame selgust. Tallinn Design House valikust võib leida nüüd kolm uut ja ambitsioonikat Eesti brändi, kes kõik liitusid Tallinna loomeinkubaatoriga mullu sügisel. Just tänu inkubatsiooniprogrammis osalemisele avaneb neil võimalus nüüd oma loomingut hinnatud disainipoes esitleda. Nirgivabriku Skandinaavia stiilis kudumite seast leiab endale unelmate kardigani kahtlemata iga naine. Meil on siis kahte sorti kudumeid Nirgivabrikus, et ühed on siis need meie väga populaarsed luukardiganid, need on käsikudumismasinal kootud ja siis teised tooted on meile käsitsi kootud varrastel sellised kampsikud ja samuti on meil mütse, peapaelu, et meil on jah nii üht kui teist. See on meie logo, nirgikesed, kes siis koovad. Tallinna loomeinkubaatorist on tuule tiibadesse saanud sajad kodumaised brändid.
Ehtekunstnik Kristiina Ploomi sõnul, kes lõi oma brändi aastal 2021, on viimased pool aastat inkubandina talle väga palju teadmisi juurde andnud. Ja mida siis Eesti naised kõige rohkem milliseid ehteid kanda tahavad? Tegelikult ma ütleks, päris populaarne on selline kulla ja hõbeda kombineerimine tegelikult. Ja samuti ikkagist kividega asjad. See on selline selles mõttes lihtne, ilma kividete, et see on siis sõrmus, mis mulle hullult endale see kuju meeldib ja on ka siiski inimestele meeldim hakkanud. Et selle nimi on sculpture ja see on siis, võib siis kanda niimoodi ots üleval või siis ka niimoodi. Tallinn Design House eri väljapaneku seast võib lisaks disainer toodetele leida ka kosmeetikabrändi MySkin looduskosmeetika, kes on lühikese tegutsemisaja jooksul muide jõudnud koju viia juba ka Anne ja Stiili ilulemmiku auhinna. Milles peitub siis nende toodete saladus? Nad on täiesti julmusvabad, naturaalsed, vegan. Praegu on meil siis kõige suurem hit toode, mis on nüüd talve läinud, on isepruunistav vaht. Arbuusi päevituskeel, ta ei ole päris nüüd kreem. Et ta ei jää liialt selline kreemine. Ta on hästi kerget, läheb nahale. Väga hästi lõhnab, võitan usutada. Arbuusikeel lõhnas tõepoolest taevalikult ning kõigil, kes soovivad selle omal nahal järgi proovida, tasub sammud seada Tallinn Design House kauplusesse. Kellaga tekkis huvi Tallinna loomeinkubaatori inkubatsiooniprogrammi vastu, see leiab täpse info nende kodulehelt. Täna täitub 140 aastat armastatud Eesti poetessi Maria Underi sünni aastapäevast. Under on pugenud eestlaste hinge oma ausa ja siira luulega, mis rääkis asjadest, mida ei juletud omal ajal öelda. Käisime luuletaja jälgi ajamas Nõmmel asuvas Underi ja Tuglase kirjanduskeskuses. Täna 140 aastat tagasi sündinud Maria Underi esimene luulekogu Sonetid ilmus 1917. aastal. Maria Under tõi luulesse tulles esmakordselt sisse erootika ning julge naiselikkuse aspekti, ütleb Under ja Tuglase kirjanduskeskuse muuseumi osakonna juhataja Hegeli Klaus. Kui me kujutame ette, et olla naiste rahva koht võib-olla ei olnud kirjanduses või luules niivõrd, siis Underi koht kindlasti seal oli ja just sellise sensuaalse erootilise alatooniga luuletused, millega ta tegelikult astus luulesse. Need olid midagi väga šokeerivat, midagi väga silmi avavat. Underi vanemad olid põlised iidlased. Maria Under ise aga sündis juba Tallinnas. Siin Koidu ja Luise tänava nurgal tähistab tema sünnikodu mälestuspink. 11 aastat elas Maria Under aga Nõmme mändidal väike Illimari tänaval majas, kus praegu tegutseb Underi ja Tuglase kirjanduskeskus. Maja ehitati koos kirjanikust abikaasa Artur Atsoniga, kes elu lõpuni truult poetessi kõrval püsis. Atson oli väga ümmardav, väga kummardav, väga austav Underi suhtes. Lubas tal tegeleda ja pühenduda oma loomingule, kandes siis ise kõiki sellist igapäevast muret, mis majapidamise kõigega kaasas käis. Under sai siin keskendudagi puhtalt oma loomele. Underi looming oli pärast põgenemist Rootsi 1944. aastal Eestis keelatud, kuid seda meenutati ja mäletati, sest lisaks lembeluulele on Underi loomingus ka palju tõsi elulisust. Just tollaaegne näiteks kogu mureliku suuga, mis on siin majas kirjutatud, just see sõjaluule, need jõulutervitused ja kõik taoline, mida saadeti Siberisse omakestele, et seda ikka küllselt eestlased teadsid peast ja ma arvan, et teavad osad siia maani. Astun vaikselt jõululumist rada üle kannatanud kodumaa. Igal lävel tahaks kummardada, ükski maja pole leinata. Algava nädala keskpaigani valitsevad tujukad ilmad tuues nii tugevat tuult, vihma, lund kui ka lörtsi, kohe ka täpsemalt. Ööl vastu teisipäeva on pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on -2 kuni -4 kraadi. Päeval on peamiselt pilves ja olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on +0 kuni +2 kraadi. Ööl vastu kolmapäeva on pilves selgimistega ilm. Ööhakul võib nõrka lund sadada. Õhutemperatuur on -1 kuni -3 kraadi. On libeduse oht. Päeval on pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on -1 kuni +1 kraadi.
Ööl vastu neljapäeva pilvisus tiheneb, vastu hommikut hakkab lund sadama. Õhutemperatuur on -3 kuni -6 kraadini. Päeval on pilves ilm, aegajalt sajab lund, õhtul ka lörtsi ja vihma. Õhutemperatuur on -1 kuni +2 kraadi. Head sõbrad, see oli esmaspäev 27. märts Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järelvaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni juba homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!